Kidamtang aruni pai ingkora troxiani hanjang lang solong Karbi Students Association Central Committee Secretary Desoi Teron na pen arisang ho tung pen APDCL Solar Project aputhak Pherangke amei kangni pon. Sonsi alang lipen kijong ponatengke Solar Project pedokok sita thangnat kana hokavi pinpor me Solar Project affected areas ke longle ke ongdung ke konamana aso phan ke palar tang saide. Lapenan parta pini bangso Pherangke amei ke paman ponalong alang litumahin pen Pherangke atuma phan penangan bangso Solar Project alam aputhak ningje ponsi bangso project kibi pon pen Karbi ang khaya tuma phan thangnat kana hok pon ang thek bonong le athei ladak ke ongdung Karbia khai mate ladak khai barim ke do an arat atuma phan isi ke thetan vorenga warsai longdun Piniani thenghan chojot ahem tu natung sita me ke rengji aphan labang so Solar Project along saikam longdun ring tipo lapen Karbi ang long le bang naga nara atum arideng kidam un an matik un elu pupen kichenglok alang litumahin pen bangso Solar Project prabjin pen sai ke claim ke pachun ponji aphan kachirap chitudun alam the KSA Bokajan District Committee hin pen bangso Pherangke amei long pen chepaklang padupon ningri la pon lo athe non pinang an la Solar Project ka oppose aphan nilitum juntu kachini da mate polong te that maximum la so affected area bang Dimapur source ke nam tang long le lo pon la solong li ko sonsi ka chipat jok donji ma ko si Dimapur sor bangke ko mama ma ka oppose tom han bangke interest pidun bom lo hoto lang litum chirap dun bom lo litum thek long ate athe so journey si pini ka oppose atum pini pir the dang long ta li dun bom lo la si so mu bang jok chede ni bang ka churung aling ke claim bo bang jok chede ni athe hada da ground reality teng lang na po rap tum phan in future ali duma ve ma so mu just pa mi ni lang si la bang so aputhak bang ke oppose ni da oppose ni ma bo million ban pui bang ke non bang ke political party tumang bong la so ron thamma ka chi abji phanamen pe na ma ta pinang an bang ka chi kamisli do ko ta hoka ha reality la so project phan man tha dam plong te la bang eli tu akehenu po bang ni li thek lam long le stame ki bang jilang bang eli tu masap so ki paprang donji aphan stame la da pan eli tu war sai long pon ji pse ni li ning ethe do la si nilihin ban choning ri la da Karbing long arat ke doan student organization do an social organization ke doan nang litung sitame Solar Project aputhak jung tu ko an si akinang doma ve ma hormu nang litum da chini lo lasi ahok he hormu bang elitum ka oppose bang chok chede nahi kaduk ve sitame la bang so Solar Project aputhak bang ke ilitum Karbing Autonomous Council atum malong alang litum pen APDCL da mombong MOU chapter office tame doji la se la solong elitum ming sering chap dung sa cheme an sa ison pidunang po la sorteng si so project bang me sen bandak establish ponang po bosin elitum mahin ben bangke lam the paklang pon lo sang ti dipen presenterang Karbing long live